Puži me, boš zarađivao. Jedan, dva, tri. Pa pobegli su. Ide za nama. Mate, naš 5 godina je beži, pa jebem jutro. Ti me sad crveno nađe u kurac. Ovog puka u ovim 3 godine, ali sad mi ne vuku begel. Brzo, zelno, dobro. Gas, idemo. Imamo. Kam idemo čoveče? Da, centar. Pobegli ovo. Jebote v centar. Baš da pobegnemo, Gle, crveno gle. Pa kako opet crveno, jebem ti mater. Na petama nam je, daj, boli te kurac za crveno sad. Dobro, idemo. Dobro je. Kurac. Kaka si vlovila? Kaka si sad uspjela vloviti? Ma ne. Dobre, imam ideju. Sad samo ravno. Dok se ja volim, ne budete više vidli. Dan, nikad. Nikad, pupak, nikad. I sad ste moji. Štakori. Tu skreni. Idemo, može. Dogovoreno. Gas. E, tu nemate sad više kam.